perkebunan, sawah, sudah ada di danau. Ini musim panas nih seperti ini. Kalau musim hujan ini lebih luas lagi danau ini. Sudah di danau ini musim hujan aja udah seperti mancing. Jembatan panjang gitu ya. Sawah sepertinya orang ini menangkap ikan. Sana sudah hari menjelang senja. Mulai senja karena musim panas. Sekarang menunjukkan jam 6:04. Cukup ramai suasana di sini, jadikan tempat ajang santai, dan cari angin karena angin memang kuat, angin lepas dari bukit kita bawah dan dingin. Kayaknya ada kebakaran hutan di sana.